twakora. Ahabw'embeera egi, abavugi b'ebyiruka hamwe n'abandi bantu abarikukoresa orutindo rwa Katete obwahati nibagumirwa okwambuka kuza aha mirimo yaabo omu tauni. Nohika oteera nk'ekibaare, oteera ebibaati byona bisinikire amaino, emisimaari eri eti. Entebe nibashaba sente z'emishoro nibafa kubi ebintu biri orutindo nirwo rwohoka eki tikubuuza nikikwebuuza esente ezi bakushaba nizo ziri ezakita z'okukora orutindo. Abatuura abarikukoresa orutindo oru nibagira ngu n'obu orutindo oru rurikucweka buri mwaka, baine amatsiko ngu kanso tekakozire ekirikumara okumaraho enshonga egi. Abeebembezi n'ab'okurya sente nibagira bareeta ebibaati babambaho okwezi kutakahweire rugaruka rushenyagurika mbwenu abeebembezi bo eky'amaani n'okurya akasente. Orutindo n'obu ruraabe nirucweka buri mwaka, kanso teine ntebeekanisa yoona ei eranjuriire abarikukoresa orutindo oru ngu obundi bagire amatsiko. Gavumenti ekaba ey'okwerinda buri omwe weena naayenda ari aha murimo gwe. Mbwenu mazima orutindo n'okuba nirurabwaho ebyiruka ebirikurabaho. Tukaba nitwenda turonde abeebembezi abasya abarikubaasa kukora orutindo oru. Twahikiirira mukuru w'abakozi ahari Mbarara City kandi ebi yaatugambira tibirikutaana n'ebi baatugambiire omwaka oguhweire obu orutindo oru rucweka. Entindo ekaguma eri function ya Ministry of Works kwonka of course nabo bonka bakarubariirira orutindo orwo rwashanga nirwetenga billion mushanju kandi esente ezo nabo bashanga bataziine. Aba n'obu baraabe nibenda kugira eki baakora aha rutindo oru, tiky'obutuura kandi eshaaha yoona nirugaruka nirucweka nk'oku bitwire. Twabwineho esente kandi Omu starting next financial year kandi etari hare nabuka n'okwamushanju oku nituza kutandika kurukora. Gashakwa Turyamureeba Paul.